Na e momento aki tur esnan ku ta praktiká natashon na Kòrsou ta dependé di e pòmpnan aki, di kual ta un so ta funshoná. Nos ta papiando di e pòmphuis di pisina Benny Leito, ku aktualmente ta e úniko pisina públiko ku a sobra desde ku a sera e pisina di SDK na novèmber aña pasá pa motibu di bakteria den awa. E imágennan ta papia pa nan mes. Un situashon realmente deplorabel ku tin e direktor di FDDK Takai Doran sumamente preokupá. Si nos no los e op n'e momentonan awor aki, nos ta bai ta den un problema basta grandi pasobra e ora ei tur dos pisina ta kai afó. Anto e ora ei no ta bai tin les pa duna les pa skol, anto no ta bai tin pa e pueblo mes pa hasi uso di e pisina. Seramentu di e pisina na SDK pa un temporada indefiní a pone un preshon hopi grandi riba funshonamentu di pisina Benny Leito. Sigur un kuarenta i piku skol ta hasi uso di pisina Benny Leito na e momento awor aki. E no ta un situashon sano si pa por traha riba dje pasobra e preshon ta muchu riba e personal tambe. Tantu mayornan komo e skolnan ku tabata hasi uso di SDK ke mira e pisina aki bèk den operashon. Ora nos tabata na SDK ta mas serka no, ke meni bo ta haña sikiera un mei ora ku bo por hasi algu èkstra ke muchanan den klas. Men nos ta pèrdè mei ora kasi, mei ora pa 45 minüt, dependé tráfiko tambe di bai bèk Rio Canario òf e tráfiko di Rio Canario bini akinanan. Ik hoor wel van de kinderen dat het, dat het druk is. Dus ja, want als er veel kinderen zijn is er minder aandacht voor een kind natuurlijk. Dus het is belangrijk dat SDK weer open gaat ook. Reda Sosial ta e instansha ku gobièrnu a enkargá pa enkaminá e proyekto di renobashon di e pisina di SDK. Echo ta ku e pisina tin kuater luna kaba pará bashí i tur kos ta stanká. Direktor di FDDK Takai Doran Ta lamentá ku reda sosial no ta dunando informashon. Doran ta boga pa drecha tur dos pisina pareu. E vision di e FDDK tabata ta pa hasi tur dos simultaneamente. Ta kos ku ta posibel, pero si no tin komunikashon den direkshon di FDDK ku ta e profeshonal di e materia, anto e ora ei nos ta den e situashon ku ta awor aki, tur kos ta status quo, anto e mundu deportivo ta esun ku ta sufri pa e totalidat aki. Minister di Asuntunan General Ben Whiteman a konfirmá pa Red Karibense ku siman pasá gobièrnu a pone fondonan disponibel pa drecha e pisina di SDK i ku e sènnan lo a keda depositá riba e kuenta di reda sosial. Renobashon di e pisina lo kosta 1.5 mion florin. Pa Red Karibense a reportá José Manuel Diaz.